Karbi Anglong, West Karbi Anglong arlo monsam lapen kachingthur atomon kapar-om plup apor ahut chitsi Hamren arongsopi arlo pangthekthekthe Otlangno atum pen tovar kaselam along kachongdat dun atum aphan kether kehap pen tangka kehangdam alam nangklangthu ham. Hamren constituency keparlo Hamren ward number 1 Rongkarbi pen Amlong apam Kramsa rong kacheleng Moromi Enterprise atum pensi klemponbom. Laso along sai kachongdat dun abangphu Rupon Teron aphan Aru niphai 5, 2022 aningve alangtum kengsang aboha along an amahang chiphunghet bangkethom bangphli atum dampaksi areng ahu kapaso lapen kether pen tangka kehang tekang pusi birta ripdun. Bonta alangli rideng thangnat atangka ta kavedet ajok alangliphan ari akeng ingnang het amat bitekang kok pusi chethan. Malomso aphi Tebok Terai arong arat atum dunpaksi pajokdunlo pusi chethan. Alanglitum tongsekot pen Hamren Police Station along an birta palesi patarliplo pusi chinidun. Pi-um vanglo pu, chi-umlo, chi-um pen aphi inut vanglo first. First inut vanglo, lapen pi-um nangpurvaklo, ne bang hor kangrem ne tinloklo, chilem bang ne tikop bomlo, anpra bang arje. Man nangthengderlo yo. Laso nangthengderlo, anpra bang hatiar man nangthenglo, aphi ako pai. Ne ba thurphurlo, nangpatikung kangderlo, nangpulong e. Poisa ko nangtekang mane kangke ma pu. Oh, ne poisa avinlo thang ne chini pu alamlo. Aphi malik mantulo vangpo pu. Ne chini mantu ne vang pu. Jongsi malik aphan than 1.5 lakh tangka nangthonthe puti pu lason sang pu kang mati. Ne chinilo malik mantu ne vang lanatlo pu laso thakdun pulo nephan nangpatikung kangderlo ke, nangtikung kangderlo. Anpra bang nangkok kangcheklo, nangkok kangcheklo ruler along pen jang chulai ponlo latum damruklo ke. Chini, amahang chiphunghet mati chini. KSA Hamren Regional Committee kongchunbang Prosonto Ingti lapen ari sangho atum tongsekot pen adim along palidun. Laso aphi police station along sitame chingki chethandunsi lapuson atomon langno puthot kavedetji aphan bidi sore chepachoipon. Lason kachoklem abangphu atum aphan pangthek pamesi nep ingnang pen patharnem nangji pusi alangli pen pherangke atum angno ningjepon. Mi Enterprise pen tovar akam keklembom along haladak bait porphai throk ra achitim apor pangthekthekthe atum hadak dam amat hadak labour atum aphan areng ahu paso kang kether kehap pensi alangtum aphan kok kangtan lasonsi bikanglo. Lasi ilitum Hamren rongsopi along non kepaphi huplang non kachingthur asai joparni si ilitum thithi burbur keklem nangji apor lang, ason ason kachingthur avarsai atum non nangkele nangji apor lang si ladak non tovar nangbonaibom along ladak Hamren arongsopi adunghet along lapuson alam ke nangkedo ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen aphrangsi ningduk chipilo. Lapen abangke nelitum labangso media ahin pen kapachini kangtung abangke lapulo. Lapuson otlangno kachoklem jitu non apor ladak monsam kedo nangji apor si ladak lason suluk sodak mate kether kehap pen tangka ajoine mate pu methang jongjung ale aphan pusi nelitum pu-i athe non pini arni ladak abangke puan arji dingpik pen sitame lason alam ke nang-arjulonglelang. Lasi lapuson otlangno kachoklem atum aphan ke bang jok atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen bang sodak pen pinremlo lapen ke jitu authority law and order atum aphan kachiningri abang lapulo. Lapuson otlangno atum aphan prapjin pen nep ingnangsi aron ateng pen ingsai nangji pusi labangso press media ahin pen neli chiningribomlo.